السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ريوسيس فور ايكونومي. مرحبا بكم في فيديو جديد في الموديول ديال الميكرو ايكونومي ديال الاس ان. اليوم ان شاء الله نشوفوا لو دوزيام بارتي في لا تيوري دو لا دوموند. غنشوفوا لا دوموند توتال دو مارشي اي سون الاستيسيتي. هذا يكون اخر فيديو في لو كور ديال الميكرو ايكونومي. بالنسبة لا دوموند توتال دو مارché sans élasticité, on va voir la demande de marché. Concernant la demande de marché, c'est la somme des demandes individuelles qui peut être schématisée comme suit. يعني شفنا في الفيديو اللي قبل يعني لا دوموند individuelle باش نكونوا لا دوموند دو مارشي. دونك هو لا سوم يعني المجموعه ديال دوك لي دوموند individuelles اللي تنقدروا نشيماتيزيهم بار لا سويت. دونك باش يعني لا دوموند دو مارشي هي اللي عندنا في لا ليور فينال. دونك يعني عندنا لا دوموند انديفيديال ديال الكونسوماتور يعني ملي تيكونسومي يعني واحد الكونتيتي دو بري 1 افيك دي كونتيتي كيو 1 et aussi la demande individuelle الثانيه. دونك la demande de marché c'est la somme ديال les demandes individuelles, c'est-à-dire Q3 qui est égal à Q1 plus Q2 اللي تعطينا البوان ديكيليبر الثانيه. دونك هذه هي لو بوان d'équilibre. Maintenant, on va voir un autre variable qui explique donc la variation des prix ديال جوج ديال لي فارياسيون ديال لي كونتيتي. كاين عندنا واحد البروبليم يعني كيفاش نشرحوا هذا الفينومين. دونك d'après la lueur, donc comment expliquer ce phénomène. donc لاحظتوا لوجيكمون يعني ملي يتزاد لو بري ديال لو بيان دونك خص لي كونتيتي غادي يدومينيو مي لي كونسوماتور دونك دوك لي زاشتور دونك كل واحد كيفاش يفاري. كاين اللي ما عندوش مشكل واخا كيتزاد الثمن دونك لا كونتيتي تنقص بليز او موا. دونك باغ اكزومبل في لا ليور الاول دونك ملي ولا البري ب 15 درهم دونك ما بقاش يكونسومي من ا ل بي. دونك ما بقاش يكونسومي 40 كونتيتي ولا تيكونسومي غير 35. باغ كونطخ ان اوتر كونسوماتور يعني مي لو بري ولا ب 15 درهم ولا مابقاش يكونسومي 40 كونتيتي ولا تيكونسومي غير 20. دونك يعني هاد لا ديفيرونس اللي كاين ما بين لي كونسوماتور علاش بويسكو لو كونسوماتور يغاسيوني دونك تيشوف على حسب لو ريفوني ديالو كيفاش غنشرحوا هاد لا فينومين. Donc, la phénomène, les acheteurs de deux marchés ne régissent pas de la même façon à une variation de prix. Donc, les consommateurs, les gens qui achètent, il y a جوج ديال لي تيب ديال لي مارشي ديفيرون. دونك ما تيريجيوش ما تياخذوش نفس القرارات بديك لا فارياسيون ديال التغيرات ديال لي بري. دونك les consommateurs des graphiques de gauche sont moins sensibles aux variations de prix de ce graphe à droite. Donc, بالنسبه للكونسوماتور في لا غراف ا غوش في الجهه اليسريه دونك ما تيتاثرش بهذيك لا فارياسيون ديال لي بري واخا كتزاد لو بري. دونك لي كونتيتي ديالو اللي تي كونسومي دونك بقلالو بليز او موان يعني بحال 5 ديال لا ديفيرونس. بار كونطخ لوتر كونسوماتور في لا كوتي دروا دونك في الغراف دروا دونك il est plus sensible لا فارياسيون دي بري. دونك ملي تاوغمونطا لو بري دونك هو ديمينيو لي كونتيتي ديالو. باش نشرحوا هذا لامباكت هذا دونك عندنا واحد البروبليم. Donc le problème, quel est le degré de sensibilisation de la demande suite à une variation de prix. يعني كيفاش غادي نعبروا هاد لا سونسيبيليتي ديال هاد لا دوموند suite à une variation ديال لي prix. La solution elle fait une mesure de la sensibilité de la demande indépendant des unités de mesure de prix et de qualité. الحل هو غنحسبوا لي زيلاستيسيتي. بالنسبه للاستيسيتي عندنا plusieurs types ديال الاستيسيتي à savoir عندنا l'élasticité de la demande اللي فيها 3 types. L'élasticité directe et l'élasticité sous forme de arc et aussi l'élasticité croisée. Et enfin, l'élasticité de revenu et enfin la demande de l'entreprise. Là, l'élasticité par rapport au prix. اللي شفناها في la vidéo اللي قبل. Donc, premièrement, donc, la sensibilité de la demande, donc on doit calculer les élasticités de la demande. Donc, l'élasticité de la demande, on trouve le premier type qui s'appelle l'élasticité directe, qui mesure la variation relative au pourcent, c'est-à-dire en pourcentage, de la quantité demandée d'un bien et service suite aux modifications relatives de son prix. Donc, elle permet
de mesurer la sensibilité du consommateur aux modifications des prix. Donc هاد l'élasticité directe تميزوري لنا la variation relative يعني النسبية ديال la quantité demandée ديال les biens services suite à une modification يعني متي تغير لي le prix. Donc la modification ديال les prix تنشوفوا la sensibilité ديال هذاك la demande par rapport le consommateur, c'est-à-dire l'élasticité directe. Donc, on va calculer l'élasticité directe suite la formule suivante. Donc, on a de la variation de la quantité demandée divisée à la variation des prix. Donc la variation de la quantité demandée par exemple في l'exemple اللي شفنا قبل يعني هذاك الكونسوماتور كان تيكونسومي 40 شويه ولا تيكونسومي 35 دونك هذاك لا فارياسيون سي لا ديفيرونس بيناتهم 40 ناقص 35 هي 5 سويت لا فارياسيون ديال لي بري سي 15 موان 10 سي 5 دونك ليلاستيسيتي هنا غادي تكون تيغال 1 دونك غادي نشوفوا ابري لو كومونتير ديال لي كا ديال شاك كا ملي تنحسبوا ليلاستيسيتي وتتخرج ليا فيها واحد لا فالور دونك عندنا دي كا بوسيبل تنكونوا عندنا l'élasticité واش هذوك لي بيان سون انديبوندون ولا تيكون سبستيابل او بيان كومبليمونتير اكسيتيرا. دوزيام تيب اللي غادي نشوفو كي سابيل l'élasticité arc. دونك بالنسبه لl'élasticité ديريكت ما تنخدموش بها بزاف مي تنخدموا l'élasticité arc et l'élasticité croisée et l'élasticité par rapport au revenu. D'accord. Concernant l'élasticité arc peut être mesurée sur un arc de la courbe de demande entre deux points sur cette courbe, mais comme elle peut être mesurée en un point de la courbe pour une variation infiniment petite de prix. Alors, سميناها arc حيت نميزوريوها sous forme l'arc de la courbe de la demande يعني ديك la courbe de la demande هي تكون sous forme ديال l'arc اللي تكون l'élasticité par rapport deux points من هذيك la courbe ou bien واحد la point من هذيك la courbe suite à une variation infiniment petite des prix. Donc la formule de calcul de l'élasticité arc qui est égale, c'est E, ça ramène la E qui est égal, c'est delta x à la delta p fois p la x qui est égal. شنو هي ديك delta x على delta p؟ يعني x a moins x b يعني هادو لي بوين ديكيليبر اللي كاينين عندي moins le prix ديال a moins tout divisé على le prix de a moins le prix de b en fonction de prix de a على les quantités consommées de A. يعني هذا هو l'élasticité arc يعني تناخذوا هذاك لو بيان اللي حنا باغينو بارابور لي بري ديالو. داكور. Concernant l'élasticité croisée, il mesure le degré de sensibilité de la quantité demandée de bien X aux variations de prix d'autres biens. يعني ملي نهضروا على l'élasticité croisée نشوفوا la sensibilité ديال هذاك les quantités demandées ديال le bien X مع la variation ديال les prix ديال l'autre bien. Par exemple le bien Y. Donc ملي تيتغير لو بري ديال لو بيان ايكغيك تنشوفوا لامباكت ديالو على اكس على لي كونتيتي دوموندي دو اكس. داكشي علاش سميناها الاستيسيتي كروازي يعني العلاقه ديال واحد لو بيان تزاد في لو بري تنشوفوا لامباكت ديالو على لي كونتيتي ديال لوطرو بيان. دونك l'élasticité croisée qui est égale à d de x على d de prix de y fois le prix de y على la quantité de x en fonction de la quantité de x. يعني حنا تنشوفوا la degré de sensibilisation ديال les quantités demandées ديال هذاك le bien x par rapport la variation du prix ديال l'autre bien y. Maintenant l'interprétation ديال l'élasticité croisée. Si l'élasticité croisée est égale à 0, donc les deux biens x et y sont indépendants. واحد متعلق بالآخر. Donc toute variation des prix de y n'exerce aucun effet sur les quantités demandées de x. يعني ملي تنكالكولي l'élasticité croisée تلقاها 0 donc هذوك les biens بجوج indépendant واحد ما عنده علاقه بالاخر. دونك هذيك لا فارياسيون ديال لي بري يعني التغير ديال لي بري لوغمونطاسيون ديال لي بري ولا الديمينيسيون ديال لي بري ديال ايغريك ما عندها حتى شي امباكت على لي كونتيتي دوموندي ديال لو بيان اكس. دوزيام كا on va calculer l'élasticité تلقاها supérieure à 0. Donc les deux biens sont susceptibles. Donc une variation de prix de y provoque une variation plus que proportionnelle et dans le même sens de la quantité demandée de x. Donc مثلا نحسبوا l'élasticité croisée ديال هذاك le bien donc تلقاها supérieure à 0. donc هذوك les biens x et y sont substituables donc واحد يعوض الاخر. donc la variation ديال هذاك le prix y donc l'augmentation la diminution ديال les prix de y provoque une variation plus يعني هي تتاثر بشكل كبير على يعني هذاك التغير ديال الثمن ديال هذاك لو بيان ايغريك حتى هو تيتحكم لنا في لا كونتيتي دوموندي دو بيان اكس.
Si l'élasticité croisée est inférieure de 0, donc les deux biens sont complémentaires. Une variation du prix de Y entraîne une variation moins que proportionnelle et en sens inverse de la quantité demandée. Par exemple, شنو الفرق ما بين الكومبليمونتير و substituable. Donc il a نبداو بالسubstituable. Substituable il a augmenté le prix de Y, donc les quantités de X غادي augmenter. هذا هو اللي تيمشي بروبورسيونيل. بار كونتر مثلا نقولوا كومبليمونتير دونك بانه ملي اوغمونطا ليا ديال ايغريك دونك لي كونتيتي دوموندي دو اكس غادي ينقصوا ليا. هذا هو ليلاستيسيتي croisée. Donc, dernier type, c'est l'élasticité par rapport au revenu. Mesure la sensibilité de la quantité demandée d'un bien à une variation de revenu de consommateur. يعني هذه l'élasticité تكون عندها علاقة ماشي بالprix du bien, mais le revenu ديال le consommateur. يعني واش عندنا augmentation ou la diminution ديال le revenu. Pour le calcul ديال l'élasticité revenu qui est égal à ER, تنرمزوا لها ب R. C'est d de x à la d de r, donc la variation des quantités demandées par le consommateur, la variation du revenu fois le revenu à la quantité consommée de bien x. Si l'élasticité de revenu est inférieure à 0, donc la demande décroît quand le revenu augmente. Il s'agit d'un bien inférieur. Donc, nous avons l'élasticité par rapport au revenu de la 0. Donc, la demande va donc le revenu va augmenter. هذا يكون يعني عندي un bien inférieur. D'accord? Donc, dans le cas, nous allons calculer l'élasticité par rapport au revenu, je vais supérieur à 1. Donc, la demande est élastique et varie proportionnellement plus que le revenu. Le bien X est un bien supérieur de l'X. Donc, la demande est élastique ou qui varie ماشيين مع le revenu. إلا كانت عندي augmentation ديال le revenu, donc غادي تكون عندي une augmentation ديال donc le demande غيكون plus élastique. إلا كان عندي العكس donc غيكون عندي le demande moins élastique. اللي غادي نوصلوا لها الكال الأخرى يعني اللي تكون صغر من 0 donc صغر من 1 ou bien en prise entre 0 et 1, donc on a dit le demande faiblement élastique, donc il y a le cas, troisième cas, donc le qu'on a dit l'élasticité par rapport au revenu il est en prise entre 0 et 1, donc la demande est faiblement élastique, donc les interprétations le jour de l'examen et varie proportionnellement moins que le revenu. Le bien X est un bien normal, c'est-à-dire يعني ملي تاugmente عليا لو ريفوني ما تيمشيش معاه لا دوموند سيميلطانيمون دونك غادي يكون الاستيك مي فيبلومون. دون لو كا ملي ديميني لو ريفوني غادي ينقص بزاف دونك لا دوموند حتى هو تيتحرك مي فيبل ما تيمشيش معاه تماشيا. ديرنيير كا اللي غادي نشوفوها شفنا لا دوموند سور لو مارشي شفنا l'élasticité de la demande. Maintenant on va voir l'impact de la demande sur l'entreprise. Donc la demande de l'entreprise est déterminer la recette de celle-ci. On y distingue entre plusieurs types de recettes. La partie la plus importante c'est le deuxième partie le cours de la microéconomie, c'est-à-dire le producteur. Donc maintenant l'entreprise يعني la production. Donc بالنسبه la demande de l'entreprise تتعلقنا certaines recettes. Premièrement, la recette totale اللي ترمزوا لها ب RT, c'est le chiffre d'affaires de l'entreprise, c'est-à-dire le production يعني les prix fois les quantités. Deuxième recette, c'est la recette moyenne اللي ترمزوا لها ب RM كبيره. M كبيره, c'est le chiffre d'affaires moyen, c'est-à-dire la production يعني le prix fois la quantité divisé par la quantité globale, la quantité globale ديالي. Et enfin, les recettes marginales, RM, c'est le supplément de recettes réalisées suite à la vente d'une unité supplémentaire. L'utilité marginale, une recette marginale, RM. RM qui est égal, c'est la variation des recettes totales divisée par la variation des quantités. À la fin, on va voir dernière notion, le surplus de consommateur. C'est l'avantage net dont bénéficie le consommateur en payant un prix sur le marché inférieur à celui qu'il dispose à payer. C'est-à-dire, le surplus de consommateur, c'est-à-dire يعني هو داك l'avantage اللي تيربحو الكونسوماتور ملي يدفع واحد الثمن مقابل واحد السلعه في لو مارشي انفيريور وهو كان مستعد انه يدفع واحد الثمن اكثر منه. دونك
هذاك لو سور بري هذاك لا ديفيرونس سور بلي، يعني تيربحو هو لو كونسوماتور. باغ اكزومبل هو كان باغي ياخذ واحد لو بيان وخصو يكون بيان انفيريور، هذا هو سور لو مارشي انفيريور، دونك ياخذ واحد لو بيان باغ اكزومبل هو كان ميستيمي غياخدو ب5 دراهم، مي مشى لو مارشي لقاه هو بدرهم ونص، دونك هذاك لا ديفيرونس اللي كان هو ميستيمي في راسو ب5 دراهم ولقاه غير بدرهم ونص، هذاك لا ديفيرونس اللي كان غيخلص تسمى سوربلي دو كونسوماتور. لو سوربلي دو كونسوماتور représente la différence pour toutes les unités achetées entre les prix maximum que le consommateur sera prêt à payer et le prix effectivement payé, c'est-à-dire déterminé par le marché. كيف ما قلت بانه هذاك لو سوربلي هو لا ديفيرونس اونتر يعني بالنسبه لهذاك تو لي زونيتي اشتي، يعني كاع داكشي اللي اشتراه هو هذاك لو كونسوماتور، يعني هاد لا ديفيرونس ما بين لو بري ماكسيموم اللي كان هو الكونسوماتور مستعد انه يخلصو ولو بري اللي لقاه في السوق. يعني المثال كان هو دابا في مثال كان معول انه غادي يمشي يشري واحد الطابليت باغ اكزومبل، وكان داير في بالو البري ديالها مثال 3500 درهم، مي مشى للسوق مي لقاها تقريبا ب 2500 درهم، دونك 1000 درهم اللي كان هو كان مستعد يخلص 3500 درهم لقاها ب 2500 درهم. هذيك لا ديفيرونس تسمى لا سوربلي دو كونسوماتور. بهذا نكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. لا سيونس بروشين ان شاء الله اون فو فوار لي كوريكسيون دي زيكزامان. هذا الا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا ريوسيت فور ايكونومي، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده، واللي عنده اي تساؤل يخلي دي كومونتير سوا سير نوتر شين يوتيوب او بيان سير نوتر باج فيسبوك او بيان نو كونتاكتي سور نوتر نيميرو واتساب 06 76 55 07 14. وبهذا استودعكم الله والى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله.